هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم، الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. نعم. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعم، الله. الحمد لله أولا وآخرا. نعم. وظاهرا وباطنا. نعم. وصلى الله على سيدنا محمد، الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. الله. Alhamdulillahi. Na'am. Jawmiraawo tabaraka wa ta'ala. Na'am. Man on. Na'am. In ta'manhu, to a hoolɗiniri mo. Na'am. Bi qinɗarin, be njawdi. Na'am. Ɗuuɗndi. Na'am. Kayri wiyete qinɗaru. Bi malin kathirin. Na'am. Njawdi on na seɗɗa. Na'am, Allah. Nashabu. Na'am, Allah. A hokki mo njawdi ɗuuɗndi. Na'am. Wato yuwaddihi, Jawmiraawo wi yuwaddihi, o hokkitay ndi ilayka faago e maaɗa. Na'am, Allah. Min ahlil kitabi, Na'am. o ɗon nder yimɓe defte. Allahu Akbar. Man in ta'manhu bi qinɗarin, Na'am. yuwaddihi ilayka, Na'am. min ahlil kitabi. Na'am. Moy go yimɓe defte ɗon nder maɓɓe woɓɓe feere. Na'am. To a signi ɓe njawdi ɗuuɗndi, Na'am. ɓe hokkitan ndi. Ɓe hokkitita njawdi maaɗa. Yimɓe goonga kenan. Yimɓe goonga. Na'am, Allah. Li amanati, ngam amana maako. Allah wona. To a hoo'i njawdi ɗuuɗndi a hokki mo, Na'am. o jo'inani bana no a hokkiri mo man. Allah wona. Haa nyande a wari a ewti fuu a tawta, Na'am. huunde ma banno a hokkiniri mo. Allah wona. A tawtan huunde man banno a hokkiri mo. Na'am. O memataako nde, Na'am. accu ma on wara sey to on yottidi kiita. Allahu Akbar. Wato, irin maɓɓe ɗo ɗon nder yimɓe defte, ngam to a nani Yahudu, Yahudu, Na'am. ta wi'a ɓe pat maɓɓe ɓe halluɓe. Allah. Woodi woɓɓe kam yimɓe goonga marɓe amana. Na'am, Allah. Jawmiraawo maŋti ɓe haa Qur'aana. Na'am, Allah. To a hoo'i njawdi ɗuuɗndi a hokki ɓe, Na'am, Allah. ɓe hokkititte banno a hokkiri ɓe man. Allah wona, na'am, Allah. Na'am, Allah. Ngam a yi goɗɗo ko a jarribiri mo pat, Na'am. to a yi o eeri, ta manu mo, sey to a jarribiri mo be ceede, o eeri, to wakkati man kam. A tawa goɗɗo jottiiɗo e kirkiijo, a haala hawta on. Ta hokki ko wi'a o ko nde o ndano majji ma wal mununna. A sinu nde majja, a wi'a a ƴamta ko hunde ma. Dinko en ɓe Jawmiraawo tabaraka maŋti haa defte. Ɗon nder maɓɓe woɓɓe feere to a signi ɓe njawdi ɗuuɗndi, ɓe hokkete njawdi maaɗa. Li amanati, ngam amana maako. O jawmu amana masin, na o naafikiijo. Bana moy? Ka Abdullahi ibn Salamin. Abdullahi ibn Salam ibn al-Harisi. Bana Abdullahi ibn Salamin, rajulun gorko, awda'ahu halfitini mo, alfan 1200 uqiyatin zahaban, be uqiya wato 200. 200,000. Fa addaha, o hokkiti ɗum ilayhi faago e maako. Uqiya 200,000 fa. Wato, awda'ahu rajulun alfan 1200, 1200. Uqiya. Kanjum on halfitini mo, hokki mo, o jogana mo, o hoo'i ɗum, o hokkiti mo. O sigi haa wakkati o ɗo man mari haaje, o hoo'i ɗum, o hokkiti mo. Wato wala ko wanni ɗum. Wato naane ma bana Abdullah ibn Salamin kam, na yi ɗum goɗɗo on mo annabiijo wi min ahlil janna. Gorko on min ahlil jannati, mo iggoy himɓe aljanna. Annabiijo wi mo wurtiri haa ɗatal ɗo pat, o ɓii aljanna. Ɓe ɗo jooɗi sey ɓe yi Abdullah ibn Salamin wurtiri ton man. To haa o saali fu sey sahaaba'en ɗo holla mo nda gorko mo iggoy himɓe aljanna. Gorko jaho haa dow mbeɗu leddi jotta mo iggoy himɓe aljanna ka nda mo. O yahi o naafi nde go'o, darɗe ɗiɗi, sey o nani himɓe ɗo wi'a nda gorko mo iggoy himɓe aljanna. Ɓe ɗo yewta haa o nani ka, o wi haa na aljanna ka Allah naaday mo o mari haaje fu na min tan ay. Aljanna, Allah ɗo naada aljanna kala mo o mari fu, mo o yiɗi fu o naaday ɗum, Allah naadu en aljanna. Ngam man ɗo ka ta wolwe haala maajum. Sey ni min kam, woodi ko mi andi. O wi o ɗo waali nyande feere sey o hoyɗi. Kanko Abdullah ibn Salamin man. O hoyɗi koyɗol, o yi goɗɗo wari nangi mo, ɓe ɗo dillida. Nder koyɗol go, hoo'i mo ɓe ɗo dillida, ɗo dillida haa dow ɗatal, sey ɓe yi laawol gonngol feere, ngol ɗo dillida heedi wuttudu Naruto. O yehi haa o tokka laawol man ɗo, sey goɗɗo wi mo, "A'a, an ka a wala nder tokkooɓe laawol ngol ɗo kam. En dillu." Ɓe nangi laawol go, ɓe ɗo dilla, ɓe ɗo dilla, haa ɓe tawi laawol gonngol feere, ngol ɗo dillira wuttudu nyamru. To o wi to ɗo woni laawol meeɗen. Ɓe wari ɓe tokki laawol go, ɓe dilli. Haa ton go, ngam riwayaaji no o hoyɗiri may wari feere feere. Haa nder koyɗol man ɗo, sey o yi nawre. O yi daŋraŋgal ɗo dari haa nawre go. Ngal ɗiggoy njamndi bo. Sey o laari dow daŋraŋgal go, sey o yi ɓoggol ɗo haa dow. Mo yaadata go, sey wi mo wa'a. Haa riwaya feere wi, efti mo, wa'ini mo dow daŋraŋgal go. Wi mo nda ɓoggol, o nangu. O nangi ɓoggol go, o ɗo jogi. Haa o fini, o ɗo jogi ɓoggol man. Nden haa koyɗol man ɗo, sey o yi be mo o dilliditta go, hoo'i mo, yaari mo haa dow hooseere mawnde ɓotonde. Nde nangi mo ni ko hammida, sey o yi o ɗo haa zirwatu, haa hoore hooseere man. O tabitay dow maare, wala ko o jogi bo dow maare, o fini. Ɓoggol kadi o wa'ino leggal daŋraŋgal ngal iggoy njamndi kam, o wa'i haa o yehi haa dow man, o nangi ɓoggol o jogi. Dow ka haa o fini o ɗo jogi ɓoggol man. Hooseere bo, nde o ɗo man wa'ini mo, yaari mo haa dow hooseere man ɗo, sey o wi ton kam o tabitay dow hooseere, o jogay, wala ko o jogi haa o fini. Bo hooseere bo ɓotonde. Riwaya feere waddi hooseere man nde dimbi mo, sey o do'i daga, o jippi daga dow hooseere man. To sey o yehi o yecci annabiijo nda ko o hoyɗi. Sallallahu alayhi wa sallama. Annabiijo wi, "Amma rawbatu, nawre nde a yi, fadamaare a laari ɗo, nemiɗini ɗo, ɗo ka ɗum nawre Islaama. Daŋraŋgal a yi, a nangi, a wa'i ɗo bo ɗum daŋraŋgal Islaama. Ɓoggol a jogi ɗo urwatul wusqa, ɓoggol on koolaangol ngol ta'ataako, ɗo bo ɗum Islaama. Jogu ɓoggol man boɗɗum." Annabiijo wi mo an ɗo ka maayan nder diina Islaama. Hokki mo shahada laɓka, wato seeda laɓka, o maayan nder diina Islaama. To annabiijo sey wi mo hooseere a yi, a yehi haa doori doroonde hooseere, haa dow maare, a tabitay dow maare ɗo, ɗo bo ɗum nokkuure shuhada'u'en, seediiɓe ɓe jangino haala maɓɓe go, kamɓe wonata ton, kamɓe ka to ɓe yehi ni, ɓe tabiti ɓe jooɗi tan. Amma haala shahadaku kam a heɓataako. Kanjum kam heɓata fadlu man kam. Amma haala maayugo nder diina Islaama kam, o maayan nder diina Islaama. Annabiijo wi ɗum gorko on mo iggoy himɓe aljanna. To ɓe ɗon banni haa nyande go, sey o mayna haa Madina. A yi koyɗol maako no annabiijo fassiriri ngol. To kanjum kanko ɗo, goɗɗo halfitini mo 1200 uqiya, o hokkiti on man. Abdullahi ibnu Salamin, wato Imam Bukhari filli hadisewol, qala Abu Abdillahi al-Bukhariyu, qala Layth, Layth ibnu Sa'din, imamul Misriyina, qala haddathani Ja'far ibnu Rabi'a, an Abdurrahman ibn Hurmuza, an Abi Huraira, anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari waddi hadisewol fassiri aya kay jangata ɗo. Abu Huraira wi, annahu dhakara rajulan min bani Isra'ila. O wi ɓe ɗo jooɗi nyandere feere, sey annabiijo wolwi haala gorko mo iggo e Bani Isra'ilinko'en. Annabiijo wi ɓe, inji Abu Huraira. O wi, "Anna ba'da Bani Isra'ila sa'ala rajulan min Bani Isra'ila." Gorko mo iggo e Bani Isra'ila, o tori gorko goɗɗo feere nyamaande dinaruuje 1000. O wi hokka mo nyamaande dinaru 1000. Jeyaaɓe Allah. Nde o wi o hokka mo nyamaande, sey dokkoowo mo nyamaande wi, "Mi yerdi mi hokkete nyamaande. I'tini bi shuhada'i ushhiduhum." Waddu ɓe seedanta ma, ngam mi anndaa ma a koɗo. Waddu mo seedanta ma a jaɓi nyamaande dinaru 1000 haa am. O anndaa mo sam fa, nyande man tan ɓe fotti. Hokkam nyamaande, o wi mi hokkete. Amma waddu mo seedanta ma. O wi, "Kafa billahi shahida." Billahi Allah, kafa he'i shahidan, seedotooɗo. Ɓaawo Allah seedi ka, ɗume lutti? Ahlullahi. Sey o wi mo, "To mi nani Allah seedi, amma fa'tini bil kafili. Waddu mo samganta ma, to a doggi mi nanga goɗɗo man." Gorko go sey wi mo, "Kafa billahi kafilan." Billahi Allah, kafa he'i kafilan, samgotooɗo. Sey on man joomu ceede go, hokko mo ceede man, wi mo, "Sadaqta, a gonɗi. Allah on seedotooɗo, kanko on samgotooɗo." Fa dafa'aha ilayhi, o hoo'i dinaru 1000 go, o hokki mo ila ajalin musamman. Amma o wi nyande kaza a wartirana yam ceede am. Ɗuuɗɗe. Ka dinaru useni gootel jotta ɗo en wi ɓuri 40,000. Dinaru haa 1000. 40,000. Ɗum ceede wanyo na? O ɓofti ɗe tan banni, o liini goɗɗo mo o anndaa fa. O wi on man wadda mo seedanta mo, sey o wi mo, "Ay Allah on seedotooɗo. Waddu mo samganta ma." O wi Allah on samgoowo. O wi, "Wallahi a gonɗi." O hoo'i ceede man o hokki mo. Jotta enen ɓaawo winde, ɓaawo noy to goɗɗo heɓi jaɓi naira 1000 ma, a meetata yiigo mo. O dilli. Li kiyanati, ngam zamba maako. O zambay, o dilli, o hokkitata. To amma o ɗo dinaru on fa, 1000 o hokki mo nyamaande, o anndaa mo bo. O hokkiri mo ɗe, o wi'i haa yahugo ajal. To, fa dafa'a ilayhi ila ajalin musamman. Fa kharaja fil bahri. Fa qada hajatahu. Fa qada hajatahu, faltamasa markaban yarkabuha yaqdamu alayhi lil ajali alladhi ajjalahu falam yajid markaban. O jaɓi ceede go, wakkati wartirgo ceede waɗi, o yehi haa maayo mango, o humti haaje maako, o ɗaɓɓiti markaban, mba'antewa nga o wa'ata, o hoo'a ceede o ɗo go, o hoorana mo ajal yoni. Hande on o hoorata dinaru 1000 go. Nyalawmaare wari, o yehi o ɗaɓɓiti mba'antewa ko o wa'ata, o yaarana o ɗo ceede maako, o ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti, o heɓay. Haa o dari haa maayo man ɗo, sey o laari leggal manga tan. Fa akhadha khashabatan, sey o hoo'i leggal gungumiwa manga, fa naqaraha, sey o sompiti leggal go, o waɗi 1000 dinarin, dinaru 1000 go nder leggal man, wa sahifatan minhu ila sahibihi. Ngam hande on ɓe waadi sharti man. O yehi bo o ɗaɓɓiti ko mba'antewa o heɓay. To ngam man sey noy, sey o hoo'i leggal manga, o hootidita be ceede man haa saare maako kam. O hoo'i leggal manga, o sumpiti leggal go, o hoo'i ɗerewol, leppol, o saawi ceede dinaru 1000 go, o loowi nder leggal man. O hoo'i, o hawti, summa jazzaza mawdi'aha. Sey o lori o hawti nokkuure haa o sumpiti man ɗo, o hawti, o takki, takki, takki ɗum, o hawti ɗum, o hawti ɗum, hawti ɗi, warti sukki ɗum, goɗɗo fotay yi'a ko woni nder maajum. Nde o sukki leggal go, o hawti, o timmini. Fa akhadha khashabatan fa naqaraha fa adkhala fiha 1000 dinarin wa sahifatan minhu ila sahibihi, summa jazzaza mawdi'aha, summa ata fil bahri. Sey o hoo'i leggal go, o dillidi be maaga haa maayo. Nde o yaadi be leggal haa maayo, o wi, "Allahumma innaka ta'lamu anni tasallaftu fulanan 1000 dinarin. Fa sa'alani shahidan, fa qultu kafa billahi shahidan fa radiya bika. Wa sa'alani shahidan, qultu kafa billahi, wa sa'alani kafilan, qultu kafa billahi kafilan fa radiya bika. Inni jahadtu an ajida markaban ab'asu ilayhi alladhi lahu falam aqdir." O hoo'i leggal nga, o sumpiti, o loowi ceede go, o rondi nga, o dillidi be maaga faago e maayo, o dari dow fomongo maayo. Sey o wi, "Allah am, Allah am, a ɗo andi jeyaaɗo ma waane, mi tori mo nyamaande, o ramsa yam ceede. O yerdi o ramsa yam, o wi mi wadda mo seedanta yam, o hokki yam ceede, mi wi an seedanta yam. Fa radiya bika, Allah am o yerdi ma. A seedotooɗo." O lori o wi mi wadda mo samganta yam, mo fiyanta yam tiinde, samganta yam beeli, hoo'a beeli am. Sey mi wi kafa billahi kafilan. Allah am, an hoo'ata beeli am, an samganta yam. Fa radiya bika, o yerdi ma. Nden Allah am a ɗo yi'a, inni jahadtu an ajida markaban ab'asu ilayhi alladhi lahu falam aqdir. A ɗo yi'a Allah am, mi ɗaɓɓiti, mi ɗaɓɓiti, mi ɗaɓɓiti, mi heɓa mba'antewa, mi wa'a, mi yarana mo ceede maako. Wallahi mi waaway, mi wala baawɗe waɗugo non man, mi haɓdi salori. Allah am a ɗo yi'a. To ngam man nde an on seedi, Allah, an on samgi. To inni astawdi'ukaha, Allah am, mi ɗo hokkita ma tunde an on seedi ka jotta kam, seedo kay samgiiɗo mo fi tiinde, to ni mo fiyani tiinde wangay kam, moy ɓe yi'ata? Sey mo fiyani mo tiinde man ko? Sey mo seedani mo ko? To Allah, min kam mi hokkiti ma ceede man, yaran mo. Ngam an seedi, an samgi. Mi halfitini ma ceede man. Abu Huraira wi annabiijo wi ɓe, farama biha fil bahri, o sakkini leggal man nder ndiyam. Hatta walajat fihi, o ɗo laara leggal go nga ɗo dilla haa nga muti nder ndiyam man. Laaru jeyaaɓe Allah hulniiɓe fa. Sakkini leggal go. Summan sarafa wa huwa yaltamisu markaban yakhruju ila baladihi. Nde hoo'i leggal go o sakkini nder ndiyam, o wi o halfitini Allah ceede go, yarana mo o jaɓi nyamaande haa muuɗum. O jooɗay haa saare maako fa, sey o hoo'i dinaruuje 1000 fahin, o jogi, o ɗo ɗaɓɓita mba'antewa ngonga feere, o wa'a o yarana oya to ceede maako. Ɗe ɗo o yerɓi nder maayo dilli, o hokkiti Allah, o wi o anndaa nde Allah yaranta mo. O yarugo maako ɗo ɓuran yaawugo. To Allah ka foti yaa fala ngungumewa man sey ɓaawo duuɓi 100 sey falta nga yarana ɓikkon maako. Joomu ceede ɓe mbiya kulo Allah. O wurti kanko bo, o wi hande on mi waɗino wato sarti amin ciki be waane, o waddana yam ceede am, haa mi yaha haa o waddata ceede man, mi yaha mi jaɓa ceede am haa kombi maayo go. Nde o wurti o dilli, yanzuru la'alla markaban qad ja'a bi malihi. O yahi o dari kombi maayo, o ɗo laara ɓadema woodi mba'antewa ngonga feere wartirani mo ceede maako nyamaande ɗe o hokkino oya to go. Fa idha bil khashabati allati fiha al malu. O ɗo dari o yi'ay ko moy haa wakkati saali. Sey o laari leggal ili, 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 wari dari haa kombi maako. Leggal nga ceede wonno nder maaga go, nga oya to sumpiti loowi go, nga dasi haa nga wari kombi kosɗe maako. To nde o yi sarti wakkati waɗi naange hiiri, o yi'ay mo o hokki ceede, sey o fa akhadhaha li ahlihi hataban, sey o wi kam ka o teeni, nde o wari haa ɗo kam, haa nde o hoota o teenay bo. Haa nde o hoota o teenay, sey o hoo'i leggal go, o wi haa o teena, o hoorana yimɓe maako, ɓe yaha ɓe huɓɓa yiite ka, tunde ceede ka wartay. O hootidi be maaga saare, o sakkini nga. Nga sankitay, accu ceede wurta. O hoo'i saddere, o fiyi nga. O pusi leggal go, seeki nga. Falamma nasharaha wajada al mala was sahifata. To ceede tan o tawino mana, o wi'anno ɗo kam ɓadema risku maako on nooti, goɗɗo feere nyukkini, ko ɗum teeti haa goɗɗo feere. Sey o tawi ɗerewol. Min waane ɓii waane jaɓi ceede haa ma, Allah seedi, Allah samgi go, min on loowi ceede ɗo nder leggal ɗo, dinaru ma 1000, mi ɗaɓɓiti mba'antewa, mi heɓay, kanjum waɗi mi halfitini ɗe Allah yarana ma ɗe. Sey o hoo'i tan. Summa qadima rajulu alladhi kana aslafahu bil alfi dinari. Oya to go kanko bo o ɗaɓɓi dinaru 1000 feere fahin o jogi ɗe. O wari o yotti haa saare o ɗo go o tawi ɗum. Jotta kam mi wartirani ma ceede ma. Yottugo maako ma, sey o waɗi ka yelditaago fa, o wi, "Wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin li atiyaka bi malika, falam ajid markaban qabla alladhi ataytu fihi." O wi, "Wallahi daga wakkati sarti men ɗo yoni mi seeɗay mi ɗaɓɓita mba'antewa mi waddana ma njawdi ma. Mi heɓay mba'antewa, mi heɓay sey wakkatiyel jottayel mi yotti ɗo." Oya to go o tawi ɗum jeyaaɗo Allah. Sey wi mo, "Hal kunta ba'asta ilayya bi shay'in? Hal kunta ba'asta ilayya bi shay'in?" Useni mi ɗo ƴame le, woodi huunde feere a leldi yam na? Woodi ko a leldi yam na? Sey o turti, jaɓuɗo nyamaande go turti fa, o wi: "Ukhbiruka, mi ɗo yecca ma. Lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu fihi. Mi heɓay mba'antewa sey wakkatiyel jotta ɗo, nden a wi'a yam mi leldi ceede na, min kam mi anndaa haala ceede." O wi mo: "Qad adda Allahu anka alladhi ba'asta fil khashaba." Nanu ko a hoo'i, a loowi nder leggal, a hokkiti Allah waddana yam ɗo, Allah waddi ɗum. Insarif bil alfi dinari rashidan. Hoo'u dinaru ma 1000 ɗo a dillida, Allah waddi ko a yerɓi man. Ɓe wi gorko mo huwi kuugal ɗo ɗum Abdullahi ibnu Salami. Annabiijo wi to kanjum Bukhari hoo'i ɗo man. Wato, o hoo'i ɗo man, o waddi o fassiri aya ɗo man dow haala Abdullahi ibnu Salamin man. Kam a sini mo misal no a hokki tan. Ana o waɗi mo saba, hadis waɗa munasaba be aya man, fassira aya man. No a hokki mo siga pat, no a hokkiri mo, no o hokkititta ma. Wato kanko kam, kanko on wato hokkiti. Na en mbi awda'ahu rajulun. Yowwa, sey nde gorko signi mo dinaru 1000 be uqiya 200, sey o hokkiti o ɗo man. Banno oya to waɗi go, kanko o waɗi, kanjum waɗi Bukhari waddi ɗum ha ɗo ni man. Abdullahi ibnu Salamin. Ɓe fuu ma, wato rajul, annahu dhakara rajulan min bani Israila sa'ala baba bani Israila. Kamɓe ɗo ɓurna fuu, caɗɗum a tawa ɓe waddi inɗe maɓɓe. Na yi ɗum, wato annabi ɗo yecca ɓe ngaybu on. Intalaqa nafarun mimman kana qablakum. Ay? Wato himɓe salay tato. Ɓe immi, ɓe iggoy wonɓe to o wi mimman kana qablakum ni, to ɗo kam bani Israilinko'en. Inɗe maɓɓe caɗɗum a tawa ɓe waddi. To kanjum o wi Abdullahi ibnu Salamin man ɗo, Bukhari lori tokkini hadisewol gongol, o wi haddasana Muhammadu ibnu Salamin, jotta bana ha ɓe a to kam mo ɓuri useni nder maɓɓe. To, o ɗo fa o annda goɗɗo woyi dinaru. Tappane en lissafi le useni ko jango. Million 40. Million 40 o hoo'i o hokki goɗɗo mo o annda fa. Nden goɗɗo man o wi wadda mo seedanta mo, o wi Allah seedani yam. O yerdi. Waddu mo samganta ma, to a doggi mi nanga ɗum, Allah kana mi yiyata mo. Waddu goɗɗo, to a doggi mi nanga goɗɗo man. O wi mo min bo Allah tan mi mari, Allah may on samganta yam. O yerdi fayinda. Jotta ha zamanu men ɗo, na to a waddani goɗɗo, ɓe yi'a goɗɗo ɗo, goɗɗo Allah ka ɓe heɓi no ɓe zambira mo tan. Jotta ba mallumjo on soodi mota ko keke napep on ɗo. Sey a tawa o dilla o yaha o dampa, o doggida be maako no vonna pat, o wi'a, "Haba, o kam na modibbo na, to mi yehi mi wi mo wallahi tallahi ni o yerdi." Irin machinji ɓoymaji ɗo bo a yi'a o ɗo wakki chaîne ɗo, sarga ɗo ha daande, o ɗo wakki taya ha daande ha ɗo, tubji o yaha o heɓa ha, tubji ɗo o heɓa ha ɓe sorta ɗo bana 10, o ɓorna, o wi'a nyalawmaare woore o waɗi paasi ɗe 30. Wallahi mi hunani ma, wallahi. To nde a huni ka dillu. Wala amana. To nayi ɗum nafikijo, annabijo wini ayatul munafiqi salasun ko, ha weere o wi'a arba'un, idha haddasa kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana, wa idha khasama fajara. To a hooli goɗɗo ha zamanuuru men ɗo ni, sey o zambe tan. An en jo'ina kulol Allah man ɗo ha ma. To kanko na non. Ngam kanko nafikaaku on woni ha maako. Annabiijo on wi alaama nafikiijo. No a heftata o ɗo o nafikiijo, kuuje nayi. Nde o yewtata fuu o fewan. To a alkotiri be maako o luuta. En waɗa kaza, o luutete. To a hooli mo, a hettini mo ha jawdi ma bo o zambe. To on jokkiri be maako ɗo bo sey o susɗa tan, o miila o acca goonga. To annabiijo wi alaamaaji nayi ɗo, kala mo ɗi woni ha muɗum pat alaama nafikaaku, wato khalisan. O ɗo ka o nafikiijo laaɓɗo tas. Nafiqiyul qawli. To jotta ka usen ɗiɗo may ka mo hisi ɗi. Amin. Jotta ɗo goɗɗo wolwa feway ɗo bolle man welay. Jotta goɗɗo yecce haala, irin ɗuuɗa haala en ɗo kama, a yewta goɗɗo haala fa a ummay babal may, o lora o waylita haala go, o penta, o penta, o penta, o lora o ɗo yecca goɗɗo feere, haa o lora o yeccita ma an ma. Jotta caɗɗum a yecca goɗɗo haala, o lora o lorna banno a yecciri mo. Waɗata. Sey to o ɓakki pewe, o ɓakki pewe, o ɓakki pewe. Jotta to a yi jotta ɗo kam weetay sosai, amma Allah tan andi jotta en jooɗo pewe no en fewi. Kala gooto men fu. Jotta kam enen kam pewe kam, en ummida be maaje, en walda be maaje. To a famtini yimɓe hadisol woodi haa fewre man dagata, sey ɓe wi'a ay modibbo wi a fewa kaza, modibbo wi a fewa debbo ma. Na a fewan haa konu, a fewa himɓe narra, a fewa debbo ma bo heɓa on heɓa jonde jam. To a wi banni ɓe wi'a ay modibbo Zongo on wi a fewa debbo ma. To na non waɗan na? Ɓe ɗo himɓe on ɓe luuri, habdi ɓe narra ɓe salori. An bo Allah andin ma pewe, sey a dampa ɓe fewre tan ɓe narra. Jotta wala hunde ɗo kanjum ka deydey. Ɓe ƴona wane, ɓe yara ɓe ha wane, o wi'a kanko be wane ka faw faw, ba nasara be Muhammadu. To wala aybe, na ɗo andi fewre na, ɗaɓɓutu fewre feere hallunde tan a yaha dampa ɓe. Ɓe narra. Konu bo banni, goɗɗo fewan haa konu man. Heɓan mbarjaari. Jotta ka a narri ɓe, ɓe nastata aljanna. Yimɓe to luuri, ɓe voldatako, ɓe nastat, ɓe waɗata inɗe maɓɓe nder nastooɓe aljanna fa. Kala asaweere fu malaa'ika'en ɗo fe'ina wato kuuɗe nastooɓe aljanna nde ɗiɗi, haa nyande alhamisa be nyande altine. Jumɓaare kam, ɓe ɗo fe'ina dow saaro'en be mayɓe. To kala nde ɓe ho'ata inɗe yimɓe nastooɓe aljanna ɗo fuu, wato kamɓe ka to ɓe fe'inaama, kuuɗe maɓɓe yaaraama, Allah wi'a malaa'ika'en, itte innde wane be wane ka ɓe luuri ɓe narrataako. Munyane ɓe sey nyande ɓe narri. Munyane ɓe sey nyande ɓe narri. Ɓe lora fahin asaweere yalta ɓe yaara kuuɗe maɓɓe. Allah wi'a munyane ɓe ɗo haa jotta ɓe narray. Ɗum ɗo dilla tan. A yi woodi asaweere ɓe fe'ina nde ɗiɗi, woodi ragare lewru ɓe fe'inta, woodi kuuɗe nduuɓu bo. To Shaban wari, ɓe hawta kuuɗe ɗe yimɓe huwi pat haa nduuɓu man, ɓe fe'ina haa lewru man. Heɓa ɓe timmida be haala kuuɗe may kanje kam. Ɗe nasti. To kala nde ɓe yaari inɗe ɓe voldata ɗo pat, Allah wi'a malaa'ika'en munyane ɓe sey nyande ɓe narri. Masibo. Jotta ɗo a tawan berni ka ɗum ɗuuɗay. Ngam ɓe wi, be haa berni ɗo ɗum birru. Ra ɗo bo rif'atu. Na bo ni'matu. Ɗum ɗuuɗay haa berniji kam ɗo hoyi, amma ƙauyeji a yiyata ɗo. Goɗɗo o luuri be goɗɗo ɓe voldata. To o wari maayugo ma, o ƴona ɓikkoy maako, o mofta kon. On ɗo andi mi voldata be wane, mi wala haaje wane, mi wala haaje ngel wane, be zurriya maako fuu. Sey o laara, o hoya haalijo nder ɓikkoy man, o wi'a, "Wane ka ronay yam, wallahi ronay yam," o ƴiifa. O ɗo woya, way wane ronay mo, ho'ay hallende maako. Heɓa na o turtina o ɗo man jotta. O turtina ɗum kanjum bo heɓa wa'a jooɗa, ɓedda konnaagu fa, o maayan on jotta, o yi jotta ko sendira be duniyaaru fa, sey o ɗo haɓa lowugo ɓikkon maako ma ta volda be ɓe ɗo ɓaawo maako. Konnaagu. Ɗum ɗo dilla, to kadi ɗume ɗum nafi? Nda a yi, wato ɓe wi himɓe, wato ƙauyeji ɗo, ndiyam maɓɓe meere, leɗɗe meere, ko ɗume meere ɓe heɓata. Nden ɓe meere, ɓe meere kamɓe ma Allah to ɓe hakkilay. Ha, leɗɗe meere, ndiyam meere, goɗɗo warti meere ha Allah kam o yaray bone na? Ɓe ho'a rediyo manga, ɓe wara ɓe jooɗa les leggal, ɓe ɗon nana, ɓe ɗo fiya booriji ɗo pat timma. Ɓe nana rediyo ɗo timma, ɓe nana rediyo ɗo timma, ɓe nana rediyo ɗo timma. Jo wakkati zuura waɗi sey ɓe sankita. Maimako ɓe juulan ha ton go. Nden irin rewɓeji voldata, ɓe ɗo te gorko maɓɓe gotel ɓe voldata sam ɗo bo. Ɓe voldata kamɓe ma na, ɓe ɗo nder kuuɗe maɓɓe nde yi pat Allah wi'a malaa'ika'en munyane ɓe ɗo sey nyande ɓe narri. Munyane ɓe sey nyande ɓe narri, munyane ɓe sey nyande ɓe narri man bo inɗe maɓɓe heɓata, kuuɗe maɓɓe heɓa sala. Sey habda sulhotira, fewa ɓe man. To dampi fewre mawnde ni, shikenan. Sey a tawa wato ɓe famri man. Nden hawta banni man ɗo sulhotira hakkunde maɓɓe ɗo, sulhu man meere nonnon ka waɗata fa. Ngam goɗɗo wi'a woodi ɗemngal tan kam, rewɓe ɗo goɗɗo fotay ɓe. Sey a hawta be dokke. Caahu. A heɓa caahu on, wato gift feere on, to a heɓani mo haɓɓere wonde feere. To a wari hande ka kai Aisha ɗo pat je ma. O ɗo layɓa umma o dara, a wi noy? Mi nanay, mi ɗo ka pat je ma, nastu a daasi a yiɗi pat hande. Nden a anda ma ko Allah waɗani yam ay. Woodi soobaajo am feere min jangidi no ɓoyma. O latti jotta goɗɗo mawɗo haa Abuja. A yiɗi debbo ka, to a yiɗi fewugo mo, waddu haala Abuja. To muygal ma timmi. Min jangini jotta ɗo Allah waɗani mo amin o heɓi wato matsayi feere haa Abuja ɗo. Jotta kanko turi seede ɗo. O wi nder rewɓe ma ɗo, moy on, moy be moy jangi? Mi wi, a'a, ɓe ɗiɗo fu ɓe janguɓe. To, mi yiɗi heɓango ɓe kuugal mangal ɓe wona haa ɗo man. Ngal ɗo bo ɗum kuugal ceede on fa. Na o yoofi, to a wi mo banni o yoofi kala ko o jogi fu, ay jotta kam. Haɓɓere ɗo o jaɓa nde ɗo pat je ma, a liina mo. Ɗo mi vallitiri ma waɗu filu. Filuru be man. A waɗani mo, a hokki mo zaari jotti ɗum haaje. Woodi ko a meeɗata a wi'a mo o jaɓay na? An kam an tan mi yiɗi. A yi'ata ko mi watta purkaaji ɗo pat ɗum haala ma on. O wi'a to go bo a lora laara haɓɓere fahin mawnde kanjum ma a yarana ɗum. A waɗa banni man. To sey a tawa ceede go naane ma kanje ma a andi ɗo no ɗe wa'i, ɗe waylay hakkilo goɗɗo. Nda iina, nda ceede, sey ɓe famra, amma haalaji jorɗi kolon nonnon tan. Hande a yaha a yoofa ɗo, jango a yoofa ɗo, faɓɓi jango. Haba, ɗo ka hande. Ɗo ka wala ay. Ɓe sabta haalaji ka cak, warta to a ɗo volwa ɓe ɗo laara ma nder gite ni. To a dilli sey ɓe wi'a, "Ka, baaba mon ɗo Allah hoynan mo." Wallahi, o wi'a ɓingel baaba mon ɗo Allah hoynan. Wato holi o ɓadi sawtugo. Allah hoynan mo, jotta ka o wi'a, baaba man anda ko huwata. To irin ɗo, sey goɗɗo hefta on, tun ɓe ɗo jooɗi ɓe narrata ɗo, ay kuuɗe maɓɓe yahata ko ha haandi yaha. Ɓe anda keerol jonde maɓɓe ha duniyaaru man bo. To ngam man kanjum waɗi yimɓe ƙauye man ma sey ɓe dara ɓe anda no ɓe senirta. Sey a tawa senuye go wala. Goɗɗo a nani o wadda, to o dilli o hoo'i butaaru ɗo. Sey a tamma ma, wato laral juulugo on o yahi o hoo'i. Way ɗo o yahi o seni on fa. To a yi no ɓe juulirta bo, bana wato to asgumri ɗo soppa gawri. Allahu akbaru, Allahu akbaru, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. To assalamu alaikum. Haala timmi. Ngam man ɓe wi goɗɗo to a yi no o juulirta ni nonnon senuye maako bo wa'i. Ngam man diina ma kam, ta jaɓu hokkutugo diina ma ha ko moy, sey mo a yerdi. Jottiiɗo haaje. Goɗɗo to a yi o ɗo diwa julde maako wala no wa'i, to daayu mo, ta dakkugo julde ma be julde maako. Nonnon senuye maako wa'i. Ngam julde ɗo a yi'ata ɗo daga senuye man. Nden ɓurna himɓeji en wolwata haala maɓɓe ɗo bo pat, irin maɓɓe ɗo ha nder berni man. Jotta irin goɗɗo o yaha tan o dara o wurtina al'awra maako, o silla car, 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 sille go ta'i ta'ay, o hoo'a o loowa nder sarla. O ɗo dilla sille go ɗo simta tan, o yaha o jooɗa. Noy wa'i? To ɗo pat senuye wala, diina man wala ha feɗata. Yari bone mere tan ɗo dilla banni, duuɓi ɗo timma, ɗo dilla, duuɓi ɗo timma, ɗo suklani duniyaaru tan ha nyande go, ɓiya malaa'ikaajo wara fiɗa mo tan do'a mo. Jotta ka sey ko o huwi. Ɓe linya ko o huwi, o huwi man pat wala dow laawol. O waɗi ndungu bo ko 60 ko 70. O ɗo ka o huway kuugal mere na? Huwi kuugal mere. Huwi kuugal mere. To ngam man ɓe ɗo hakkunde maɓɓe, to a laari ɓe ɗiɗo fu ɓe jeyaaɓe Allah, ɓe hulɓe Allah, himɓe Allah, ɓe ɗo sakli, o hoo'i ceede hokki mo, heɓa o humtana mo haaje maako, kanko bo Allah humtana mo haaje maako, nden jaɓiɗo seede go ɗo sukli, kanko bo o humti haaje maako be seede, o hoo'i ceede o yerɓani o ɗo yehi, jaɓi ɗe, hokki Allah, hokki mo ɗe, o lori o hoo'i goɗɗe, o wara heɓa o ɓeddana mo hakkin ceede ɗe o jaɓi man weli mo. Ngam man jotta to a jaɓi nyamaande ha goɗɗo, to ni a goɗɗo goonga kam, jaɓi 5000, to a wari hokkutugo mo sey a heɓa bana ko 10,000. Moƴƴa mo dow man. Ngam annabiijo wi, wato, hayru mooɗon mo ɓuri waawugo yoɓuki. Annabiijo jaɓi ngeelooba ha Arabjo feere. Arabjo wari ɗo hoola. Sarti waɗi annabiijo heɓay ceede yoɓi mo. Ngeelooba yoɓa mo. Nde o ɗo hoola, sahaabo'en haftani mo. An ka a wala hakkilo na? Annabiijo a wolwanta banni? Annabiijo wi, a'a, acce mo. Wa inna li sahibil haqqi maqalan. Joomu goonga kanko marata wolde. Ko o yiɗi fu o wi'an o ɗo mari goonga. Jotta ka na on hoolanan mo to on ɗo mari laawol on yoɓa mo on. Ɓe ɗaɓɓiti ngeelooba irin nga o hokki annabiijo man ɓe heɓay. Ɓe wi sey ko ɓurata nga. Annabiijo wi way wadde ko ɓurata nga man. Ɓe waddi ɓe hokki mo ko ɓurata ngeelooba maako, so o dulli ko no o yettira. Ngam man to a yoɓay ɗo kam, a yoɓa ɓuran no o hokki ma man. A moƴƴa mo dow maajum. Jaango an ɗo ko a ɗaɓɓitay nyamaande, ko goɗɗo on a leli haa saare hokkay o ɗo wane ɗo goɗɗo goonga. Yawwa, hokka seɗɗa, a hokka seɗɗa o wartira ɗuɗɗum. Ɗo a yi na on inotiri hakkunde mon, to on inotiri bo haala man feere fa warti masiibo. An man on tan numi. 5000 maako ɗo nafi ma. Ɗe fotan be 100,000 haa ɗe wurtini ma ɗo. Seni ma haa ɓuri sembe am bo wi'a haa moƴƴa mo, nden a hoo'i a hawti a yarani mo. To ɓe ɗo ɓe fuu maɓɓe, ɓe jeyaaɓe Allah masin. Ngam man irin laabi ɗo haandi himɓe yakta. Ko nde goonga wona haa ma an ta wona tum a ɗo haɓda zambugo himɓe tan. No a waddata be duniyaaru man? Nda ɗum wakkatiyel gootel, ɗum nokkuure hiirde on. To an ko ndeye no a zambirta himɓe tan, wala ko yaali ma. Halal da haram duk su hallaro. To ɗo kam ay satakulu bulasa. Won lekki feere, won leggal gongal haa yiite jahannama leggal may woni. Innde maagal bulasa. To ni irin ɗo on sogli goɗɗo, kangal on o nyaamata. Allah reenu en. To ngam man, Abdullahi ibn Salamin, en wi'i, wato, minhum man ɗon nder maɓɓe. Abdullahi ibn Salamin ka nda no wa'i. Man on in ta'manhu, to a holɗini mo, bi dinarin, be dinaruure woore. Wato, la yuwaddihi, o hokkitittaako nde ilayka faago e maaɗa. Wa minhum, ɗon nder maɓɓe. Abdullahi kam, en wi'i Abdullahi ibn Salamin. Bukhari fillino hadisol, en ɗo jannga ngol. En wi'no haddasana Muhammad ibn Salamin al-Baykandi. Haddasana al-Fazariyu an Humaydin an Anasin. Qala lamma balaga ibna Salamin. Lamma balaga Abdullahi ibn Salamin maqdamu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-Madinata fa atahu. En ji Anas. Faqala inni sa'iluka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Anas wi nde Abdullahi ibn Salamin nani kubaru annabiijo warti Madina, nasti Madina. Sey o ummi o wari o tawi annabiijo man. O wi mi ƴamete kuuje tati. Kuuje mi ƴamata ma ɗo, wala goɗɗo fu haa duniyaaru ɗo anndata ɗi sey annaboojo. Ngam banni woni haa Tawreeta maɓɓe. Sey annaboojo tan anndata ɗi. Aran, Abdullahi wi, ma awwalu ashrati sa'a. Ɗume on aran alaamaaji darngal kam? To ɗum wangini alaama darngal aran ka wangi. Wa ma awwalu da'amin yakuluhu ahlul jannati. To yimɓe nasti aljanna kam, nyamdu nduyeeru yimɓe artata nyaamugo to nasti aljanna man? Ndiyam on yimɓe yarata to arti to nasti aljanna man na? Ko ma bo a nyamdu on, ɗume on nyamdu ndu yimɓe aljanna to nasti aljanna artata nyaamugo? Nden wa min ayyi shay'in yanzi'ul waladu ila walidihi, wa min ayyi shay'in yanzi'ul waladu ila akhwalihi. Ƴami tati o ƴami. Arandewol ɗume on aran alaama darngal? Ɗiɗaɓol, ɗume on wato aran nyamdu ndu yimɓe aljanna artata nyaamugo? Tataɓol, ɗume on ko waɗi ɓingel nandata baaba, ko nanda daada, ko nanda kaawu, ko nanda bappiraaɓe? Caɗɗi. Nde o ƴami annabi, o ƴami ɗo, sey annabiijo moosi, sey wi, "Khabbarani, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, khabbarani bihi Jibrilu anifan." Naane ɗo Jibrilu wari yecci yam ɗi. Ngam kanko annabiijo o janngay. Wala huunde bo ko a ƴamata mo o anndaa. Sallallahu alayhi wa sallama. Kala ko a ƴami fu wakkati man o hokkata ma jawabu. Ngam to huunde waran haa maako, wahyu jippanay mo dow maare ɗo, to goɗɗo numi waran haa maako, o ƴama mo, ko waran yewtida be maako, hidde o yotta Jibrilu arti mo yotti ton ɓoyma. Mazan faama. Hidde o yotta Jibrilu yotti, ko woodi laawol o tokkata o yaawa o arta Jibrilu ma yottugo? To, sey annabiijo wi Abdullahi ibn Salamin, naane ɗo Jibrilu yecci yam ɗiɗi pat maaji. Sey Abdullahi ibn Salamin wi, "Dhaka aduwwul yahudi min al malaikati." Jibrilu a wi ɗo, kanko ɗo, kanko on konneejo Yahudinko'en haa malaa'ika'en kam. Kamɓe ka a yi masiibo maɓɓe saati haa warti ɓe ɗo mari konne nder malaa'ika'en ma. Ɓe daf'an ɓe. Warti malaa'ika'en ɓe suɓta, wane ka ɓe yiɗa mo, wane ka konneejo amin nder malaa'ika'en. Limta, limta, ndikka wane, wane ka giɗo amin. Wane bo ɓe wi Jibril ɗo kadi, ɗume waɗi on konni Jibrilu? Yahuudinko'en, ko waɗi on konni Jibrilu, on yiɗa Jibrilu, on wi Jibrilu konneejo mooɗon? Sey ɓe wi Jibrilu ka kanko waddata masiibooji. Haa nani leddi wayliti hippi, masiibo wari jippi pat Jibrilu waddata. Min yiɗa haala maako, konneejo amin. Hasiduhu mut, inna aishaka ankadu. Ɗum oɗo a waɗanta hasadaaku? Ay, ko ginnawol on a wi haɓa be maagol ma haɓre may timmata, nga ɗo haɓa be huunde nde a yiyata. Accu malaa'ikaajo. Feere maako o wara o ronda leddi, o ta'a ta'ere leddi gaba ɗaya, o ronda, o yaara dow. Sey to malaa'ika'en nani asugumje ɗo, o yofta. Feere maako, o halka duniya ɗo pat. Nden irin oɗon a yehi, yehi hakkin masiibooku, a Yahudu, a yaha, yaha haa a nanga oɗo wi'a konneejo maako. To, sey o wi'ata, Abdullahi ibn Salamin wi annabiijo, Jibrilu a wi yecci ma ɗo, kanko on Yahudinko'en ko a ɓuri wanyugo, ngam o konneejo Yahudinko'en, minal mala'ikati. Sey annabiijo wi mo, amma awwalu ashrati sa'a. Amma aran alaamaaji darngal kam, narun tahshuru nnasa minal mashriqi ilal maghribi. Hiite on tammi ummugo daga fuuna. Hiite ɗo nge ɗo yaha, nge ɗo yaha, haa nge yaha hirna. Jotta Anas fassiri hadisol man ɗo, hiite man ɗo wi fitina on. Fitina tammi ummugo daga fuuna, dilla hirna haa yotta Misra en ɗo. O wi fitina on o fassiriri hadisol man. Annabiijo wi to ni fitina ummi fuuna waɗi hirna, to ɗo on alaama darngal kadi. O wi wa amma awwalu da'amin yakuluhu ahlul jannati, ɗo bo fa ziyadatu kabidi hutin. Ɓeddi ɗum, waato woodi haa dabbaaji ɗo, kala heŋre fu a tawa e kenyel ɗon, ɓeddingel ni kangel ɓuri welugo. To hirsi ɗo a tawa ngel ɗo sera, ngel ɗo takki. To woodi liingu rondi beɗi leddi ɗo pat. Kangu on jotta kala teddenga leddi ɗo pat ɗo dow maagu. Liingu. Laaru fa. Fii Allah fa, huunde nde walaa i'al ma. Hoore liingu man ɗo haa naange fuɗata, wicco maagu ɗo haa naange mutata. Kala beɗi leddi jeeɗiɗi be maaje be ko woni dow ɗo pat ɗo dow ɓaawo maagu. Kangu liingu go. Ngu ɗo rondi, ɓe wi Seyɗaanu taskiti, tokki, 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 haa yehi tawi liingu go waɗani ngu waswasu. Sey Seyɗaanu el wi'ata kadi, an tan Allah ɗo an tagi na? Nda irin ba dabbaaji, nda irin nyiibi, nda irin dabbaaji goɗɗi Allah tagi ɗo halli, ɗo mawni, ba muuɗum walaa. Allah hokkitay dongal ɗo pat, sey rondi ma an mo walaa ko i'al. Ɗo ka ngel fii masiibooku man haa ngel heɓay haa ngel nasta, sey ngel wi accu ngel yaha ngel timmina duniyaaru nde woore hay ngel siwta. Ay an kam i'al, sey liingu wi no mi watta, sey ngel soksokti haa liingu go, ngel wi liingu, waylutu tan, waɗu ni tan, a yibbina ɗum tan, a yofta ɗum pat, ɗum yibba tan. Liingu go sey wuuri, foondi jotta ka yoftugo huunde go, naane ma nayi ɗum dongal may pat ɗo ɓaawo maagu. Sey ngu miili ngu dimbi ni ngu yoftan. Sey Allah yerɓi cufu. Waato Allah yerɓi soojaajo gooto nder sooja'en Allah man. Cufu sey wari tan, dap haa deydey wari nasta nder kine liingu go. Cufu man wi to a meeti a dimbini min bo mi nasta mi nyaama ngaandi ma. Jotta naane kam ngu ɗon no ni dongal ɗo haa ɓaawo maagu. Ngu waɗi ni dongal warti haa wuttudu, wane lori. Jotta kam ngu ɗon ni man. Na dongal haa ɗo ɓuri hoyugo na? To, ziyadatu kabidi hutin, liingu ɓe wi'ata bahamutu man ɗo, ɓeddi ɗum heŋre maagu man, kanjum on yimɓe aljanna artata nyaamugo. To sey annabiijo wi, wa amma shabahu fil waladi. Amma nandal haa ɓinngel, ɓinngel nanda baaba, nanda daada, nanda bappiraaɓe, nanda kaawiraaɓe. To hakkilay nde go'o ma, haa ya nanda keddu ma. Waddan fitina, a dinga numugo tan. Ayi Allah, min ka kuugal ɗo ka no ngal huwiri, no ɗum waari, noy noy, asee haa mon woodi mo nandi no be keddu mon man. Ɓinngel lay, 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 haa e nandi oya to man. Ta tuumu keddu ma meere. Walaa ko keddu ma waɗi. To a yi ɗum ɗo ni, haa mooɗon woodi mo meeɗno nandugo be oɗo man, kanko ɓinngel man hoo'i. To annabiijo wi nandal no watta ɓinngel nanda saaro, nanda baaba ko daada kam. O wi, inna rajula idha jama'a al imra'ata, to gorko mofdi be debbo. Inna rajula idha ghashiya imra'atan, to gorko maawi debbo. Fasabaqaha ma'uhu. Ndiyam gorko go, maniyu gorko man arti maniyi debbo wurtaago. To annabiijo wi kana shabahu lahu. Ɓingel man nandan baaba. Ɓingel sey ngel nanda baaba. To, wa idha sabaqa ma'uha, e noy to maniyu debbo man on arti bo? Ɗo bo, kana shabahu laha. Kana shabahu laha tan. Sey shikenan, to ni kanko on ma'u maako, maniyu maako man arti je goriiko man. To ɗo bo sey ɓingel fu nanda mo tan. Ngam man to a yi ɓingel nandi baaba ni a andi ko fe'i, annabiijo arti yecci en. To a yi ɓingel nandi daada bo, ɗo bo a andi ko fe'i, a ƴamata ko moye, annabiijo arti yecci en. To, sallallahu alaihi wa sallama, sey Abdullahi go nde annabiijo jaabi mo ƴami ɗiɗo, sey o wi annabiijo, ɗo na ha suuno kanjum bo. Mo on arti nanugo suuno moy? To ɓe wi ɗo to gorko on arti nanugo suuno, sey ɓingel miilana kaawiraaɓe. To debbo on arti nanugo suuno, ɗo bo sey ɓingel, to gorko on arti nanugo suuno, ɓingel miilana bappiraaɓe. To debbo on arti nanugo suuno goriiko bo, ɗo bo sey ɓingel miilana kaawiraaɓe. Ni on ɗo bo ni ɗum jooɗori. To haa ɗo, sey Abdullahi ibn Salamin wi, "Ashhadu annaka Rasulullah." Mi seedi, mi tabitini. O wi, "An ɗo a nulaaɗo Allah." Amma sey o wi, summa qala, "Ya Rasulallah, ya nulaaɗo Allah, innal yahuda qawmun buhtun, in alimu bi islami qabla an tas'alahum bahatuni indaka." O wi, "Ya Rasulallah, Yahudinko'en ɗo, ɗum himɓe on buhtun fewooɓe. To ɓe nani kubaru mi silmi daga a ɗaɓɓitay ɓe, a yewtidi be maɓɓe, wallahi ɓe fewnay yam haa ma." Fa ja'atil yahudu wa dakala Abdullahi al bayta. Yahudinko'en go ɓe pat sey ɓe moftotiri, ɓe wari haa yeeso annabiijo. Abdullahi ibnu Salamin go, sey annabiijo wi o nasta nder suudu o nyukka. Zaid ibnu Sabitin, o Zaid ibnu Harisa, kanyum ɗo dari haa dammugal, ɗo maɓɓi. Abdullahi ibnu Salamin go ɓe yi'ata mo. Nde ɓe wari ɓe mofti makko, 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 makko maɓɓe. Ɓe pat ɓe hawtotiri haa yeeso annabiijo. Sey annabiijo wi, "Ya ma'sharal yahudi, ya onon jamaare Yahudinko'en, wayhakum, bone mooɗon, ittaqullaha, hule Allah. Bone mooɗon, kule Allah. Fa wallahi innakum la ta'lamuna anni rasulullahi haqqan wa anni qad ji'tukum bi haqqin fa aslimu." Qalu la, la na'lamuhu. Annabiijo wi, "Ya jamaare Yahudinko'en, bone mooɗon, hule Allah. Wallahi on pat on ɗo andi min ɗo mi nulaaɗo Allah. Wallahi on andi mi nulaaɗo Allah. On andi bo mi wardi be goonga, ngam may silme le." Ɓe wi, "La na'lamuhu, minon kam min anda haala Islama ɗo ka sam, min anda Islama, no min silmirta?" Sey annabiijo wi ɓe, "Ya ma'shara yahudi, ayyu rajulin fikum Abdullah ibn Salamin?" Min kam, moy on gorko nder mooɗon Abdullah ibn Salam ibn al-Harisi ɗo? Ɗum moyjo? Qalu, sey ɓe wi ɓe pat maɓɓe, "Huwa a'lamuna wa ibnu a'lamina wa akhyaruna wa ibnu akhyarina." Sheekujo amin, ɓii sheekujo amin, moodibbo amin, ɓii moodibbo amin, wato suɓtaaɗo amin, ɓii suɓtaaɗo amin. O ɓuray amin min pat andal. To sey annabiijo wi, "Ara'aytum in aslama Abdullah ibn Salamin?" Jotta yecce am le, to on nani Abdullah ibn Salamin silmi kam, no on watta? On silman na? Tunde on wi on wala moodibbo, on wala sheekujo bana maako, on wala moodibbo bana maako, on wala suɓtaaɗo bana maako. To on nani o silmi kam, on silman na? Sey ɓe wi'a, "A'azahu Allahu min dhalika." Allah reenu mo silmugo, o silmata. Nde ɓe wi banni, fa kharaja Abdullah ibn Salamin. Abdullah ibn Salamin sey wurti tan. Nde ɓe wi banni, ɓe wi kanko ɗo Allah haɗa mo silmugo, Allah reenu mo be silmugo, o nani banni sey o wurti. Wa qala, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi." O wi mi seedi, mi tabitini, dewreteeɗo be henaaki laataaki goodaaɗo sey Allah. Muhammadu bo nulaaɗo Allah. Muhammadu nulaaɗo Allah. Faqalu, ɓe pat maɓɓe, sey ɓe wi, "Huwa sharruna wa ibnu sharrina." Kay, oɗo ka kanko ɓuri hallugo amin, ɗum ɓii kalluɗo amin ma. O kalluɗo, baa maako ma kalluɗo. To a yi ko o wino annabiijo, "Inna yahuda qawmun buhtun," gogo. Oy, ɓe fewan masin. Jotta ɓe wi, "Huwa a'lamuna wa ibnu a'lamina." Jotta haa ɓe dari ɓe sotte, ɓe wi, "Huwa sharruna wa ibnu sharrina." Ɗo gonɗini, way jotta ka mana warta to haa babe feere ka a foti a wi'a a yerday Yahudu na? Himɓe ɗo gonɗini, ɓe ɗo gasni, ɓe ɗo mari diina. Mo gasni ɓe mari diina ka nayi kanko wala diina, ngam diina, inna dina inda Allahi ka Islamu tan. Haa Allah kam. Amma a wi'a diina maɓɓe ɗo waɗa diina maɓɓe haa duniyaaru maɓɓe. A tawti la tara tara ni, diina may wala yahata. Diina maɓɓe tan je duniyaaru maɓɓe. Allah yerday diina maɓɓe ma. Wa waqa'u fihi. Abdullahi go sey ɓe diwi ɓe nangi mo tan ɓe waɗi ka fiigo mo lukke. Way o silmi. O silmi on de ɓe waɗi ka unugo mo tan, o nangi, nda ɓe ɗuɓɓe. Sahaabo en hafti tan, wakkatiyel gootel ɓe a sey sankiti ɓe. Rawahul Bukhari. To, wato, o wi li khiyanati, ngam zamba maako, illa ma dumta alayhi qa'iman. Sey jisde duumaaki maaɗa, qa'iman, a dariiɗo, alayhi, dow maako. La tufariquhu, a hokki mo dinarure woore fa o sigana ma. To a dilli a sotti ton ni o wi'ay o anndaa nde. Famata faraqtahu ankarahu. Ko ndey a sendiri be maako, sey o yankira nde. Ka Ka'b ibn al-Ashrafi, bana Ka'b ibn al-Ashrafi, jawmu tafsiru wi, istawda'ahu Qurashiyun. Qurashiyun, Qurashinkeejo, istawda'ahu, halfitini mo dinaran, dinarure. Fa jahadahu, o yankiri nde. Dhalika, bolwaɗum ɗo, ay tarku, accuki, al ada'i, hokkutuki amana ɗo, bi annahum, ngam kamɓe, qalu, ɓe wi, bi sababi, ngam sabbu, qawlihim, konngol maɓɓe, ɓe wi, ngam sabbu konngol maɓɓe, ɓe wi, sabilun zunuba, ithmun zunuba. Laysa alayna, wala dow amin, fil ummiyina, ha Arab en, ayal Arabi, Arab en. Way kamɓe kam kala mo luti diina maɓɓe pat, to ɓe toonyi goɗɗo may, wala ko Allah watta ɓe. Ni ɓe jo'iniri kamɓe kam. Ɓe wi zunuba wala dow maɓɓe ha dow Arab en majjuɓe ɗo ko ɓe waɗi ɓe pat. Listihlalihim, jawmu tafsiru wi, listihlalihim, ngam daktinki maɓɓe, zulma, toonyuki, man khalafahum, lutuɗo dinahum, diina maɓɓe, wa nasabuhu ilayhi ta'ala, nden ɓe lencini ɗum faago e Allah bo, way Allah on yerdani ɓe, ɓe toonya kala mo luti diina maɓɓe fu. Wa yaquluna, ɓe ɗo wi'a, alkadhiba, fewre, alallahi, haro Allah. Fi noy? Fi nisbati dhalika ilayhi. Ha lencutuki bolwaɗum ɗo faago e Allah man. To a yi'ay Allah man ma ɓe fewani mo na? Nane ma ɗum qawmun buhtun on kamɓe kam. Fewre kam, wato timmi ha maɓɓe. Sey ɓe fewi on ha yotti ɓe fewani Allah, to ɓe jooɗi ɓe wi'a nda ko Allah wi. Allah wi ɓe toonya kala mo tokkay diina maɓɓe fu, ngam fewre tan. Kanjum waɗi annabiijo wi, "Man qala fil Qur'ani bi ra'yihi fa akhta'a faqad kafara. Man qala fil Qur'ani bi ra'yihi fa asaba faqad akhta'a." Qur'an on a hoo'i wala ko a andi. Jotta ba irin ko en watta ɗo ka na en ɗo ekkita na. Ekkitowo kam, ɗaɓɓitowo andugo ka kam to o majji o jaafaɗo. Da koya aka san gwani. To na a ɗo ekkita man, a lattata gwani man. To ngam man to a ɗo ekkita bo a majjan. Allah hinnu adibu, o wi amin duuɓi 30, wakkati o wi'a man ɗo, ɗum hoo'i duuɓi, ɓuran duuɓi 10 e kay de o eggita. O wi wakkatel man ɗo jotta, waɗgo wakkatel o jooɗi man ɗo duuɓi 30 ko o fuɗɗi maɓɓutugo deftere tafsiru o jangina yimɓe. Amma o wi ha warugo wakkatel man ɗo Qur'anu ɗo salora mo. Mujiza. Ɓaawo ton bo hoo'i wakkati sosai hidde o eggita. Nden jotta accu irin ko min watta ɗo, ɓe wi'a nanu o majji ha ɗo, nanu o waɗi laahi ha ɗo. A'a, feere kama goɗɗo haɓanay wi'go on ɗemngal sala. Sey to feere a ummi haa a jooɗi man ɗo ma, sey a nana haa ɓandu ma a waɗi lahan haa babel kaza kam. Ho'ooɓe bo arti ho'i dilli. Ngam man ko haandi ɓe yelditana en pat ɓe yelditana en. Kanjum waɗi en wi'ata, haa en wo'ini Allah hokka en mbarjaari, haa en wonni bo Allah Ceniiɗo yaafa en. Wato, fi nisbati dhalika ilayhi. Wa hum, kamɓe, ya'lamuna annahum kadhibuna fa, na way ɓe fewi ɓe anndaa fa, ɓe ɗo anndi ɓe ɗo fewa. Ko ɓe watta man ɗo ɗum fewre, ɓe ɗo duumi dow maajum. Waɗi ko? To Allah yaafu en, Allah foondu en be sawaba. Allah hokku en khayru duniya e lahira. Haa en wo'ini, Allah hokku en mbarjaari. Haa en wonni, Allah Ceniiɗo reenu en. Yaafu en, yaafu saarooji meeɗen, yaafu moodiɓɓe meeɗen. Allah Ceniiɗo, barka Qur'aanure nde teddunde, Allah ɓaŋtan en masiibooji ɗi en wondi e maaji ɗo. Barka lewru ndu ɗo, Allah ɓaŋtan en masiibooji ɗi en wondi e maaji ɗo. Allah ɓaŋtan en nyawu kallungu ngu ɗo. Allah waɗu deydey haa ngu woni man ɗo, Allah dillina ngu. Haa ngu yahay bo, Allah Ceniiɗo reenu ɓe, haɗu nyawu man yahugo ton, barka zati. Allah ɓaŋtan en, ɓaŋtan en, hokku en khayru duniya e lahira, reenu en sharru duniya e lahira. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وحلالا طيبا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا وزوجة صالحة وعلما نافعا. وأسألك دوام النجاة من كل بلية، وأسألك دوام العافية، وأسألك تمام العافية، وأسألك الشكر عن العافية، وأسألك غنى عن الناس يا رب العالمين. اللهم أنت إلهنا وإله من في السماوات وإله من في الأرض، لا إله غيرك، انصرنا على أعدائنا واقض حوائجنا إنك أنت السميع العليم. اللهم أنت إلهنا وإله من في السماوات وإله من في الأرض، لا إله غيرك، انصرنا على أعدائنا واقض حوائجنا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا وإله كل شيء، لا إله إلا أنت، ائتنا بكل ما سألناك.